Näitus ei alga ju tegelikult sellest esimesest maalist, mille sa maalid näitusele, vaid näitus algab palju varem. Et selle näitusega samamoodi, et ta on välja kasvanud eelmisest näitusest, mis omakorda on välja kasvanud eelmisest näitusest ja ma töötan sellises voos, et kus üks läheb üle teiseks ja teine kolmandaks ja need asjad nagu muutuvad aeglaselt ka. Et ma üldse olen väga selline aeglane muutuja, et kuidagi suured muutused, ma olen tähele pannud, et suured muutused kuidagi ajavad segadusse ja kaob kuidagi see trajektoor või see rada kaob ära, et siis selliste väikeste muutustega, väikeste sammudega liikumine on, mulle sobib. Mul on siin sellised nimed pandud piltidele nagu igatsusest puudutada, soovist näha, soovist mõista, soovist uskuda. Et need viitavad sellele, kuidagi sellele soovile, mis meil on ikkagi mingit noh, nagu teise järgi või armastatu järgi või et ja siis, et kuidas me nagu mõistame, kuidas me mõistame teist inimest ja kuidas me mõistame pilti või et kuidas mina mõistan maali, kui me oleme temaga kahekesi seal ateljees, et mis siis ikkagi toimub või et kuidas ta sünnib ja kuidas ma tema järgi igatsen, kui ma olen eemal ja kuidas ma igatsen teda puudutada pintsliga. Noh, nii nagu ma võin igatseda ka midagi muud. Et ses suhtes, et maalid on ka ikkagi, tean, ta on minu jaoks sellised olendid. Olendid, kellega koos ma siis kuidagi liigun ja olen. Ja need, kui ma rääksin siin nagu soovist mõista ja soovist näha, siis kuidagi selle taga võiks olla see mõte, et mõistmiseks või nägemiseks sa pead tegema nagu jõupingutuse, et sa pead astuma selle ühe sammu. Et see jõupingutus loomulikult ei tähenda seda, et see on kuidagi seotud jõuga, vaid pigem on see seotud õrnusega ja mingisuguse vaikse liikumisega kellegi suunas või mõistmisega. Aga selleks tuleb teha nagu ja mingi samm või mingi soov peab selleks olema. Et kui ma mõtlen oma maalide peale, siis nad koosnevad kordustest, kujundi kordustest ja ma olen mõelnud, et nad on nagu hierarhia vabad. Et see pind, mille ma nagu esile toon, et see on vaba igasugustest hierarhiatest, et on selline vaikne tuksuv pind ja seal puudub draama, seal puudub süžee, et ongi nagu peegelpind. Et selline vastuvõtlik õrn ja võib-olla ka tema nägemiseks või seal sellel pinnal millegi nägemiseks tuleb nagu kuidagi astuda üks samm või et minna talle lähemale või võtta see aeg ja siis seal on mingi, kindlasti mingi saladus ka. Et ta ei ole nagu lahti muugitav lõpuni. Võib-olla see üks maal soovist mõista ongi see ka võti, et me just kui näeme nagu kas oma peegelpilti ja proovime nagu mõista, nagu nii nagu me vaatame igal hommikul peeglisse ja proovime ennast mõista, siis tegelikult ka maalidega on see sama lugu, et äkki me prooviksime neid mõista, et isegi kui nad tunduvad nagu esialgu võõrastavad või kummalised või miks nad siis nüüd sellised on, et siis tegelikult nagu mõistmiseks alati tuleb nagu see üks samm teha, et üks samm astuda.
ma ei tea, võib-olla siis võtta see üks pikem minut või pikem veerand tund või noh, nii kuidas nagu võimalik ja tahtmist ja on, et ega siis lõppude lõpuks mina teen oma tööd ja mina teen, loomun neid oma maailmu, et see, et kas või kes või kuidas sellega suhestub, see selgub väljaspool mind.